Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain. Amin. Berkata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, wa'lam annal yasira minhu fi ba'dil awqati la ba'sa bihi la siyama ma'an nisa'i was-sibyani tatyiban li qulubihim. Nuqila dzalika an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lakinnahu qala la amzahu wa la aqulu illa haqqa. Artinya, ketahui olehmu bahwa sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia. Nah, ini kita mempelajari napa samalam tentang begaya lah, beluluco, maulu-ulo, betatawaan. Itu termasuk nang kada bagus, karena bisa menyebabkan sakit hati, bisa menyebabkan perkelahian. Nah, tetapi di sini ada pengecualian. Nah, ini ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwasanya sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia. Jadi maksudnya di situ ada dua macam itulah. Pertama, sedikit. Arti sedikit itu ya lelawanan banyak, jangan banyak. Kemudian yang kedua pulang, pada setengah daripada beberapa waktu. Artinya jarang-jarang, kayak itu aja bahasa kita. Jadi bagaya, kayak itu beluluco, lalu tatawaan. Itu satu mat aja. Lawan jarang-jarang, boleh aja. Nah, kayak itu. Kenapa maka dibolehkan tadi? Karena sebenarnya ada manfaatnya. Tetapi apabila kebanyakan, karancakan pulang, itu ampih bermanfaat. Jadi kita itu disuruh mengambil manfaatnya, menolak mudaratnya. Model nang kaya gula, itulah gula. Gula itu ada manfaatnya. Karena ia mengandung karbohidrat, karena sumber tenaga. Jadi perlu gula gasan awak kita nah. Jadi bagus saja makan gula. Cuma bila kebanyakan, lebih daripada keperluan, menumpuknya kayaknya, lalu menjadi penyakit. Bandingannya kayak itu. Jadi boleh aja bergula atau boleh aja, cuma jangan terlalu banyak, jangan terlalu rancak juga pulang. Karena keperluan kita lawan gula kada terlalu banyak benar juga. Apalagi di dalam makanan-makanan kita ada aja juga sudah karbohidrat di dalam nasi, ada aja sudah di dalam buah, ada juga sudah. Dan itu perumpamaan, perbandingan. Jadi kalau kita membicarakan manfaatnya, napa manfaatnya gerang bagi belucu-lucu, lalu tatawaan, bergaya-gaya, lalu napa tadi? Ya, lalu tatawaan kayak napa manfaatnya? Itu adalah menghibur hati. Nah, itu dulu nangnya tata, menghibur hati, menggembirakan hati. Jadi hati itu perlu hiburan. Bahasa orang wah ini kadang-kadang perlu refreshing. Nah, direfresh, disegarkan kembali. Jadi apabila terlalu tegang terus, itu berbahaya. Ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, rawihu al-quluba fa innaha idza ukrihat amiyat. Hibur hati. Karena apabila hati itu dipaksa terus untuk berzikir, untuk berpikir, itu itulah untuk menuntut ilmu, untuk beribadat, itu dipaksa terus. Iza ukrihat amiyat, inya kayaknya menjadi buta. Menjadi buta.
Model kayak mata juga nah, kayak mata nah. Amun pina dicangangkan aja, kada ada pina guring-guring, habang matanya kena, pahabisannya, kada melihat lagi. Jadi ada wayahnya parlo juga dicangangkan kanang hijau-hijau. Kadang-kadang parlo bekintip sama sekali di bawah guring. Bandingannya kayak hati kayak itu juga. Nah, rawihul qulub tadi hibur hati kamu. Itu ada satu mat. Nah, yang ngarannya mah jaka kayak tenaga tuh santai dahulu akan dikandurakan. Nah, jadi urat-urat saraf kada tegang lagi. Dan cuma itu bukan tujuan itu bukan tujuan utama, itu sekadar tadi ketika tegang lalu dikandurakan. Dan ketika kita stres lalu kita dihibur. Bilanya sudah hilang stresnya, nah cukup sudah. Jangan sampai tadi nang kada kawa membatasi nang kakari bagaya aja, kakari batatawaan aja. Dan itu malah berbahaya. Gono benar bahayanya. Nang diantaranya itu menyebabkan keras hati. Dan menyebabkan keras hati. Bahkan bisa menyebabkan mati hati. Jaka itu tah. Itu ada nang tadi hulu sama lam pamulaannya tah. Nah ya emang terdahulu karena ya yang demikian itu membanyakan kepada tertawa-tawa dan membanyakan akan tertawa-tawa itu mematikan akan hati dan menggelapkan akan dia. Kan yang terdahulu kita baca minggu tadi kadap jadinya hati. Dan jadi tinggal bisa-bisalah kita mengira-ngira, menyadangani. Nah, jadi amunnya binata lalu tegang sudah, ya bang, dihibur barang aja. Dan cuma diantaranya nang parlo dijaga mungkin itulah supaya supaya lebih sempurna lagi ilmunya nah. Nang pertama tadi jangan terlalu lawas. Jaka kayak iya sekali dua kali cukup aja sudah. Jangan nang bilang 10 buting atau bersusah-hutan masing-masing mengeluarkan kisah ketawaan kan ini pulang mana ketawaan pulang. Berjam-jam nih kada mau habis saja bahan. Itu ya kayak pelawak tadi tuh nang sajam acaranya sajam bilang ketawaan aja. Ini kada. Kemudian nang kedua tadi jarang-jarang aja pulang dilihat keadaan aja. Nah kemudian tambahan nang ketiga itu udah diambil daripada pelajaran-pelajaran nang terdahulu itu jaga jangan sampai ada melanggar hukum Allah. Jangan sampai ada melanggar hukum Allah. Seperti misalnya ghibah. Jadi walaupun ada aib orang lain misalnya lalu kita kisahkan walau sekadar baluluco tapi di situ ghibah ngarannya karena ada orang nang kita sambat ngarannya nang kada baik nang nyusupan kita tawakan. Nah itu jadi dosa. Jadinya jadi jaga jangan sampai ada nang jadi dosa, jangan sampai ada nang melanggar hukum Allah. Ketahui olehmu bahwa sedikit daripada bergurau-gurau pada setengah daripada beberapa waktu yaitu tiada mengapa dengan dia istimewa pula serta perempuan yakni istrinya. Nah ya nih hati-hati nih lah kalau tamandak tadi serta perempuan ya. Artinya boleh bagi lawan bibinian lah ya tenang katuju memaraki bibinian aja tenang apa-apa digayai. Jadi kada sampai di situ tuh kada titik tuh ada koma aja bersambung ya ini istrinya. Ya jadi lawan bini itu dilihat-lihat juga bini macam-macam gawian dah. Sibuk punya kangangalan, ayo dihibur juga karena banyak teparak kenapa kadipan diri dilucuhi. Lalunya senang hatinya. Jangan nang pina tegang terus sudah uyuh misalnya pulang nang laki ini pina merangut saja sekali bepandir kasar aja ya nang pahabisannya bini kada betah lagi di rumah apalagi sarabak kada dibari pulang kada pemberian benar makinnya ninyo kada nyaman jadinya di dalam rumah jadinya kada rami benar ini baik mencari nang lain ada kisah lah. Baru coba itu belum mulai berkisah.
ada bibinian mengadu lawan hakim hendak sarap. Jadi ujar hakim karena apa maka hendak sarap. Pokoknya liwar kadar minyak di rumah laki habis saya kata nah liwar kadar minyak sarap bakal nyaman habis aja segala-galanya kada nyaman. Jelasakan bang jaga belum kata kau menjelasakan yang nangaran segala-galanya tadi. Kayak itu aja nah. Tikus saja tah. Itu jakanya kata kagenangan ini hubul watan minal iman kada hakun berdiam di rumah sidin to aja kan kayak itu kata-kata terakhirnya tah. Tikus aja jaka kata kagenangan hubul watan milanya tikusnya rupanya lahir di rumah situ jadinya kada hakun berpindah ke lain. Kayak itu jaka kata kagenang. Tertawa hakim. Itu kisah orang Arab bu kada tahu tuh kayak pakai kisah. Sampai kayak itu tuh ada nyamannya di rumah tuh tegang terus dan serta perempuan yakni istrinya atau perempuan yang tiada halal bernikah dengan dia. Ya misalnya anak kita juga kan lawan anak, lawan bini, ada tuh di rumah kan. Atau lawan kuitan, lawan bangsana. Dan istimewa pula kanak-kanak yang kecil. Kan kayak itu juga. Karena menyukakan bagi hati mereka itu. Jadi nah ini tujuannya nah, karena menyukakan bagi hati mereka itu. Jadi dipaham dari situlah pulang pintangan menggembirakan hati tak sampai di situ aja tak. Itu berarti satu ibadah sudah menggembirakan hati itu satu ibadah sebagaimana menyakitakan hati dosa. Menyakitakan hati orang beriman dosanya genal benar. Nah kalau membuat genal benar itu sudah berarti menyenangkan hati orang beriman pahalanya apa? Genal benar. Ya kalau lah kebalikannya aja kan. Amun kayak itu aja tadi, amunnya makin banyak kita menyenangkan, makin lawas menyenangkan berarti makin banyak pahalanya. Jawabannya kada tentu. Kenapa nah? Karena tadi sudah dipadahkan bila sedikit bermanfaat tetapi bila banyak malah merusak. Nah, jadi jangan sampai tak salah di sini. Aku ninang jadi balu lucu aja di mana-mana aja supaya banyak pahala karena berarti aku menyenangkan. Amunnya bujur pintangan menyenangkannya bagus tetapi nang kada kita sadari maulah hati orang lupa lawan Allah. Maulah hati orang mati. Maulah hati orang kada menerima lagi ilmu nang bermanfaat, itu bahayanya. Nah, jadi ambeh bapahala. Jadi ada nang bila sedikit aja bapahala, bilanya banyak kada bapahala lagi. Kan karena mau mudaratkan. Jadi tetap tadi dijaga peraturan nah. Jadi kadang nang makin banyak juga pahalanya belum tentu amunnya jadi mudarat kada bapahala lagi. Jadi pintangan menyukakan aja tadi itu berpahala sudah toh. Belum lagi manfaat nang dikehendaki di antaranya tadi itulah selain menggembirakan dah. Itu sebenarnya model nang kaya tadi tegang. Lalu santai pulang. Itu berarti kawa pulang untuk mana pengaruhnya nah. Untuk berzikir, untuk berpikir pulang sudah ambeh tegang misalnya. Dan jadi itu penyebab untuk mendapatkan kebaikan yang besar. Jadi misal kayak ulama-ulama nih, guru-guru kita aja dah. Kita melihat presiden di waktu pengajian sidin dah. Biasa kalau lah ada wayanya sih baru lucu kayak itu tertawaan kita kayak tanah kami. Cuma itu kita kada sekadar mengingatkan mahapal lucuan sidin, seharusnya kada sekadar kayak itu. Tetapi kita nang kita pelajari itu diperhatikan wayah apa sidin balu lucu. Nah kayak itu. Kenapa maka balu lucu tadi itu. Itu diantara kesimpulannya iya toh orang itu bukan sekadar hendak balu lucu, menarik perhatian bener aja kada. Orang mengamalkan nang ilmu nang ini nah. Bahwa hati manusia itu perlu dihibur. Tetapi jangan terlalu banyak. Jadi makanya kada denang bilang mulai pertama pengajian sampai tontong awal tertawaan aja kada mau. Cuma biasanya ada di situ itu diantaranya misalnya di waktu tegang.
Jangan pina banyak nang mengantukan, sudah pina sulit ini dipaham. Lalu baru lucu, lalu itu hati terbuka. Nah, atau kadang-kadang malah di awal-awal pemulaan pengajian kenapa dulu berkisah lalu tertawaan hanya masuk ke dalam pelajaran. Itu bandingannya model kayak wadah atau hati kita kayak wadah itu asalnya tertutup atau terbalik itu ketika terhibur lalu terbuka. Imbas sudah terbuka siap untuk diisi lawan ilmu. Nah kayak itu. Sama aja tadi model kayak wadah juga pulang apabila ini terlalu berat, ini tertutup. Nah lalu itu santai akan dulu dibuka, lalu terbuka pulang, lalu hanya kalau disambung pelajaran. Kayak itu jadi itu model kayak apa ngarannya lah variasinya atau salingannya. Nah kayak itu kan. Jadi itu cuma itu pun kadang mesti saban kalian juga di waktu-waktu nang diperlukan. Jadi tak salah jolon kalau ada orang dah nang sampai bangga misalnya dengan profesi dengan sebutan misalnya Ustadz lucu. Anda kalau orang dah lalu itu menjadi mereknya sudah. Pokoknya bilanya orang mau undang aku rame tupang bertetawaan itu tak salah tuhnya bukan untuk balu lucu dakwah ini bukan untuk balu lucu dakwah itu serius sabujulannya. Jadi itu tadi karena hajat benar aja karena diperlukan. Agama kita tuh serius. Cuma bahkan itu penuh dengan ketakutan, penuh dengan ketegangan sebenarnya agama yang sedang kita ajarkan. Karena kita ini menghadapi sesuatu yang besar. Yang luar biasa besarnya itu nang kada terbayangkan bahayanya. Itu tegang sabujurannya sama membicarakan itu tak ada istilah bertetawaan cuma apabila kita hadapi dengan seadanya itu malah bisa kada tercapai lalu untuk itulah diberi keringanan dari bule sedikit kada tahu orang apa nang di hadapan nih sebenarnya napa kayak itu perkara yang luar biasa besarnya. Amma yatasaalun anin nabail azim. Tuhan aja sudah memadakan anin nabail azim. Dong berita yang sedang kita tunggu-tunggu itu adalah berita yang sangat besar. Yaitu mulai datangnya Israel, keadaan di dalam kubur, mungkar nakir, hisab, titian, padang mahsyar, macam-macam itu luar biasa dah. Persiapannya luar biasa diperlukan. Cuma seharusnya itu ada di kisah bertetawaan entah tentang ada ketakutan. Unzilal Quran bitahazun jar Nabi. Quran diturunkan itu dengan kesedihan, dengan keprihatinan. Cuma perlu tadi karena kada tahan itu terlalu berat ya supaya dilamar-lamar diurut-urut, nah disesegerakan kembali, dihilangkan ketegangannya. Nah ya sekali-sekali jarang-jarang dari dengan dihibur. Adalah yang demikian itu dinakal daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Nabi kayak itu keadaan sidin jarang-jarang satu mat atau sedikit sidin bagaya sidin balu lucu. Tetapi ia bersabda bahwa aku bergurau-gurau dan tiada aku berkata melainkan dengan sebenarnya. Nah ya ini nang ujar ulun kajangan talanggar hukum Allah. Artinya ujar Nabi bahwa aku bergurau-gurau, artinya aku bisa juga bagaya. Aku bisa juga baluluco kata. Dan tiada aku berkata melainkan dengan sebenarnya, tetapi aku kada mau melanggar hukum Allah atau aku kada mau ucapakan nang anggaran jadi dosa. Itu arti hak atau nang hak itu lalawanan batil. Arti hak itu lalawanan batil, sebenarnya itu arti batil pulang jadi dosa. Jadi artinya aku mau ucapakan nang bujur aja nang sebenarnya nang kada mau jadi dosa. Nang kayak apa nang jadi dosa tadi? Misalnya tadi ada nang diuluakan siapakah nang disambet kah? Nang inya sabujurnya supan mendengar, jakainya tahu supannya. Maka adalah satu masa. Nah ini contoh daripada Nabi bisa juga bagaya. Maka adalah
satu masa bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bagi perempuan yang tuha, yaitu mertua Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikian katanya, la tadkhulul ajuzu al jannata. Artinya tiada masuk ke dalam surga orang tuha. Maka lalu menangis dia. Maka sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam baginya, sungguh karena di dalam surga itu tiada orang yang tua melainkan semuanya muda, kira-kira umur 30 tahun. Maka ia tertawa. Mintuha Nabi. Banyak pang mintuhan Nabi nah. Ada saikong daripada mintuhan Nabi nah. Nang berucap ketika tetamu Nabi tak minta doa akan, wahai Rasulullah, doakanlah mintuhana supaya masuk surga. Wajar aja kalau lah. Minanto Nabi seorang mintuhannya. Minta doakanlah aku supaya masuk surga. Itu aja sabuting aja permintaan lawan minanto nah. Napa jawaban Nabi? Maaf aja Nabi, inya orang tuha kada kau masuk surga. Sekalinya itu sesahutan Nabi itu menangis belaluan jadi imbah menangis dipadahakan Nabi, ujar Nabi, inya bilanya masuk surga tuh dianu makan berdahulu hanya kawa masuk lagi Tuhan ini kata kawa ke surga aja Nabi. Hanya di surga tuh barataan umur 33 tahun kurang lebih sekitar kayak itu tah. Mendengar itu tadi ketawa pulang dan artinya digayain minanto pada sadar. Jadi Nabi bisa juga kalau bergaya maksudnya ternyata baru lucu tadi sampai tetangis mintuha cuma ada lawas bang takajud bener saja dah. Jadi nong umur berapa kah ya kalau lah bilanya masuk surga dianu makan tuh aja batas ukuran umurnya itu kayak umur Nabi Isa waktu diangkat ke langit. Jadi ada yang menyebutkan 33 tahun, ada yang menyebutkan 34 tahun. Jadi sekitar itulah umur. Anomnya tuh hanya saya. Jadi nang mana mati di bawah itu kayaknya dituhakan kayak itu, nang mati di atas itu dianumakan supaya kayak itu. Jadi kayaknya seumur berasaan, sesurgaan. Mulai datuk sampai buyutnya sama aja umurnya, sejajar aja kayak kita bakal kawanan. Tuh amannya 33 tuh ya apa ya siapa di sini nanti coba bang nang 33 nah berdiri nah sebagai contoh nah. Nyaman kami melihat berataan nah kayak ini panggaina ya kalau nah ya. Terus sabuting lah. Kemudian yang kedua lagi persamaannya kita pulang gimana? Ukuran awak sama juga. Lalakian itu kayak Nabi Adam waktu diciptakan pertama kali di dalam surga. Nabi biniannya tentunya kayak bini Nabi Adam juga kayak Siti Hawa waktu pertama kali diciptakan di dalam surga itu genalnya pancaunya lamaknya kayak itu ukurannya sama pulang awak tah. Cuman yang belain rupanya aja lagi masing-masing kena rupa tah. Jadi kita kada perlu lagi wah ini maaf ini asusupan tuha sudah kayaknya tak kumpul orang biar aja sabar aja wah ini benar ya ada istilah tuha. Kandur sudah kiping sudah wah ini kayaknya atau disambati orang toh bah jadi ini bina nang kayak ini. Tenang cuy, kayaknya kita sama aja di surga. Gitu. Atau abahnya kah, misalnya nama manuakan oma aja asal lain bener mereka mana pada nang kita kawin bahari cara landu sudah rantai aja. Tenang abahnya. Nah, gitu. Sabar itu hendak melihat aku nang asli kayaknya di surga. Nah, gitu. Tapi sama aja juga lalakian gitu juga. Wajib bahari pina saterek bener wayah ini. Binatang angkat halar sudah abah jane ujar nenek jadi jakai tenangnya kayaknya bilanya kita masuk surga anak tahu umur 33 tahun kayak Nabi Isa awak ganalnya kayak Nabi Adam alaihissalam. Nah kayak apa garang awak Nabi Adam tinggi sidin 70 hasta
tingginya Nabi Adam tuh sahasta itu mulai jari tengah, nah ujung jari nih sampai siku nih sahasta. Nah kayaknya kan ambil benang lah ukur sahasta sampai 70 bentang, saya tupang panjangnya. Panjang pada 2 kali masjid Ar-Raudhahnya. Benar. Itu Nabi Adam di surga. Ini apa aja maka gonol kaita? Inya di surga tuh rumahnya gonol-gonol, buah-buahannya gonol-gonol, bidadarinya gonol-gonol. Pokoknya sarabagana amun kita nang kaya ini di kapitnya bidadari dikatiak yang hilang. Jadi diulah gonol juga, jadi sapala. Lalu kayaknya diulahkan di situ anak. Jadi ada kekanakan di dalam surga, cuma bukan dari jenis manusia. Wildanum mukhalladun. Wildanum mukhalladun itu anak di binian. Jadi tasarah aja. Jadi pian sapasang itunya sadangnya tuh lah umur 33 34 tuh. Jika pas orang sudah kawin baranakan sudah tuh lah. Merasa akan raminya beisian anak tuh. Nah ini nang normal kalau nang wajar tuh. Orang umur 30-an tuh merasa akan raminya beisian anak. Nah, ada yang sudah 50 beranak aja nih termasuk bibit unggul juga. Mulai zaman 30 sudah beisian anak sampai 50 masih aja dapat anak ya, lain pada yang lain ya. Kakawanan amtihan sudah. Kadahakon pensiun dini kadahakon. Kayaknya diulahkan oleh Allah. Nah, dan kekal. Nah, umurnya itu nang raramiannya dadah. Nang raramiannya hanyar bamula bisa berjalan buka-buka ya kan nang bener terabah. Menangisnya kiau mama, kiau abah. Nang betagi hendak minta tukarakan kalayangan. Abahnya disuruh mau hendak. Ada bisa lagi. Nya menyuraki bener aja. Kayak itu wildanum mukhalladun. Idza hasibtahum lu'lu'am apa? Mansura nah. Wa idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'am mansura. Kayak mutiara nang bahambur, lu'lu'an mansura itu along mutiara lalu paget, along mutiara lalu paget tahambur bagus tapi nya melihat kan jangan ada bisian orang kalung mutiara atau diputar-putar sampai paget tahamburan rame saling punyakan pulang 6 ribuan kayak itu tah anu wildanun mukhalladun tadi itu di surga tuh saling punyakan rame pilih kata hendak aja nang mana nah hendak di RC bawa ke rumah jadi anak kita langsungnya anu tahu ini kita abahnya mamanya rame lah di surga lah membayangkan aja sudah rame bener di surga mudahan masuk surga beritaan di dalam surga itu diantaranya ada lagi iri dengki. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Ada lagi perasaan kebencian apa-apa. Di dunia ini kadang-kadang kita ada nang kada nyamannya lah. Bahkan berdua bae bahkan antara kuitan lawan anak ada lagi nang kada nyaman dah. Cuma paling-paling kita tutup-tutup kada tak ucap benar aja itu cuma ada nang rasa kada nyaman kada katuju nawa apa kata itu di surga karena dicabut oleh Allah dibuangi dasar badang sanak bujur-bujur sampai ke dalam-dalam kada ada kebencian nang ada cinta nang ada kasih sayang nah itu nyamannya di surga kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bahwa bergurau-gurau
Yang sedikit itu tiada mengapa, jangan diperbuat adat, yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sekira-kira hajat jua. Jadi bila inya parlo, misal itulah anak sedih, barang aja bakas tarabah kayaknya, atau hilang mainannya kah, nangisnya. Nah itu kan hajat artinya parlo dihibur tak. Lalu dipandiri biasa kita menghibur anak tada tak. Nang supaya inya gembira. Apakah dikisahkan apakah. Lalu nya kada ingat lagi lawan kesedihannya tada. Itu kisah kekanakan dahulu. Nang tuha sebujurannya kawa juga kayak tah. Cuma paling-paling talambat panjang kisahnya. Ada kekanakan tuh lakas benar pian dilupaakannya tah. Ya kayaknya mentok menangis dah, dikisahkan apa kayaknya lakas tak alih perhatiannya dah. Tuh kekanakannya memorinya tuh kada tapi kuat. Jadi satu mata hapus terpindah ulang. Ada nang Tuhannya talambat tarikit memorinya dah. Nya kagetangan menangis pulang. Nah, cuma bila nyepina bisa caranya menghibur kada dah. Biasanya ambeh aja tenang sudah. Jadi itu saya kira-kira hajat. Ulun biasa kan kayak anak menangis benarnya, kenapa kakak diingat dia? Jadi kegenangannya anak dikisahkan, kisah lucu supaya nya sampai nak jualan. Ada nak kayak kisah hantu, mendengar hantu ini boleh luan kisah nggak dikiranya nih kisah kisah apa ngarannya, kisah horor nih. Jadi cangangnya cuma masih aja gue penyuan mata lagi. Ada nak kayak hantu, ngaran hantunya vampir. Jadi bingung pelangnya. Ini biasa melihat Cina, film Cina, vampir. Ini naknya tangannya kamu kakak itu nak loncat. Nyasahi orang belanja dapat dikacaknya bulu. Jadi ada orang kakanakan kakak pian nih. Banyak benar. Melihat vampir ada, bisa sahi oleh vampir bukaan. Ada seikong. Pas nggak pian nya kada kau buka. Nyata kait batasnya tarabah babaya parak pampirnya tadi kayak apa aja caranya supaya selamat ya nang dibacanya ada nak kayak bacaannya yang panjang ya siapa panjang ajak ya balaluan kayak ini pampirnya jadi kawa buka ketawa bener anak ulun tadi salajur kada ingat lagi nya kisah nang anak tadi padahal diakali bener itu diulahkan kisah. Nah itu contoh bener aja tuh bilanya kakanakan tadi parlo barang aja dikarangakan padahal saya ini aja mengarangakan dan apa-apa nang penting pindah perhatiannya. Nah lalu inya ampeh menangis tadi tuh mainannya direbuti orang sudah jadi kayaknya mbak sudah ampeh menangis saya tukarakan bahasa pulang. Ini nyaman aja lawan kakanakan nih nang Tuhan nih bahan nih menghibur nang Tuhan nih ngalih bener. Hendak minta tukarakan galang ngalih benar muka ditukarakan sehari kena maka amat saling larangan dikisahkan nang lucu ada manjur barang kisah napa juga dikarang-karangakan ada umumnya bibinian pokoknya bila kada ditukarakan galang kada kuperi juga jenang bini. Jadi lalu nang laki barangnya dikarangakan dulu nang pentingnya itu salah. Ayo jenang laki, pokoknya bari dulu tapi nya kena aku nukarakan galang. Paksa memberi bedolo tulak ke pasar sekali datang membawakan galang getah. Asal galang. Nah ikam hakuna juga kayak itu. Nah itu aja sambungannya. Jangan diperbuat adat. Tetapi jangan diperbuat adat, yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sekira-kira hajat juga. Seperti, ini ada contohnya, seperti ia hendak menjinakkan akan istrinya. Ini bini liar benar, ditangkap buka. Iyalah kayak itu arti menjinakkan itu apa ya? Kadalah itu binatang, maka itulah ada ini kada. Artinya tadi belum patuh, ini kisah orang anyar kawin
Nya menawai ini ngalih pong mencari orang hanyar kawin kada patuh lagi, nya sudah berapa tahun dahulu patuhnya. Ini kisah orang Bahari. Orang Bahari itu pamulaan itu kadang-kadang bertamu laki bini itu boleh jadi di kamar per malam pertama itu bertamuan. Jadi buat takutan apalagi bujang. Takutan benar ini kada biasa bertamuan lagi. Sekali melihat. Maka bebaya masuk memacul ke tapi belelun nah menggantong maka tulisan di salawar apa tulisannya segitiga biru kualitas ekspor jadi jana kayak itu. Bebaya bepaling berat bersih 25 kg. Siop nang bini melihat. Seperti ia hendak menjinakkan akan istrinya atau menyukakan akan anaknya yang kecil atau menyukakan baibnya. Baib itu artinya tamu. Atau hajat hendak menjinakkan orang garib itu orang asing nang hanyar bertamuan. Maka jika sedikit tiada mengapa, tetapi dengan benar jangan dengan berdusta, maka yaitu tiada harus. Habis. Adapun perut, nah kita pindah pelanglah. Adapun perut itu, jadi ini tuntung sampai di sini maksudnya adalah tuntung membicarakan kata-kata di muntung atau memelihara muntung, kata-kata nang jangan diucapkan atau nang kada bagus diucapkan. Jadi nang terakhir tadi kita bicarakan adalah balulucok, itu aja tuh bagaya. Balulucok mau ulo termasuk aja dah. Nang tujuannya itu gesan bertetawaan. Itu kada bagus amun banyak, amun rancak. Boleh apabila sedikit dan jarang-jarang. Tujuannya untuk menghibur, menjinakakan hati. Nah itu kesimpulan akhirnya dah. Nah lalu kita berpindah pula anggota badan nang lain nang wajib juga dipelihara. Adapun parut itu, nah berarti nang kita bicarakan seterusnya ini parut. Wajib juga parut kita dijaga. Maksud menjaga parut ini kadang nang menjaga pusat, tonglah menjaga makanan nang masuk ke dalam parut. Jangan asal makanan dimakan, hati-hati. Nah, nang dijaga itu daripada nang hukum nang dilarang oleh Allah, nang kada boleh dimakan, jangan dimakan. Adapun perut itu maka engkau peliharakan akan dia daripada memakan yang haram dan yang syubhat. Jadi dua macam itu dahulu tak. Nang jangan masuk ke dalam parut. Jangan ada masuk ke dalam parut kita makanan nang haram. Kemudian nang kedua nang syubhat. Jadi sabujurannya lah benda-benda secara umum di antara benda-benda itu ya makanan tak masuk. Itu hukumnya terhadap diri kita tiga macam. Ada haram, ada halal. Sasalannya syubhat. Arti syubhat itu kada jelas halalnya, kada jelas haramnya. Macam-macam itu contohnya atau macam-macam tuh nang mahala bahasa kita tak. Misalnya aja tuh lah ada nang memadahkan halal, ada nang memadahkan haram. Kita sendiri kada tahu nang mana nang bujur. Itu berarti hukumnya syubhat bagi kita. Artinya kita kada tahu bang nang sabujuran. Cuma sama kayak haram juga pokoknya bila syubhat hindari supaya selamat. Karena nang haram syubhat tuh walau ada kemungkinan menjadi halal, tetapi ada kemungkinan juga sama kemungkinan menjadi haram. Jadi mesti dihindari juga supaya kita jangan makan nang haram. Nah, jadi dua itu penting diperhatikan. Kenapa maka ini penting benar nah? Karena sebenarnya ringkasnya aja nah, nang menyebabkan kita nah jadi baik, jadi jahat itu nang paling utama makanan. Nang seseorang tuh jadi baik itu karena makanannya baik. Seseorang menjadi jahat itu karena makanannya jahat.
Kenapa maka itu pulang? Karena awak kita ini makanan itulah nang jadi darah daging kita, nang jadi awak kita. Nah. Jadi ketika seseorang tuh makan nang haram, itu otomatis makanan tadi jadi darah, jadi daging, jadi seluruh awaknya. Jadi makanya apalagi ini nang sudah berisian anak, nah, berisian bini, berisian anak, lah. Itu kadang nang sekadar asal makan, asal kenyang, kata kayak itu ini tanggung jawabnya berat. Nang kayaknya kejahatan anaknya itu tadi macam-macam tuh itu gara-gara kita kada asal diberi makannya benar aja, asal dapat duit, asal banyak, kadang-kadang asal nyaman makanan kada peduli nih, ini apa hasil apa ini, kada peduli lagi, iya nang. Sulit benar menjadi orang baik. Kayak apa hendak menjadi orang baik amun bahannya sudah rusak. Kan jadi kesimpulannya aja lah. Nang jadi hakun menuntut ilmu, hakun beribadat, kayak itu tah. Itu kada lain tuh penyebabnya adalah makanan nang halal. Nang sampai macam-macam maksiat, macam-macam kejahatan, itu nang utama penyebabnya adalah makanan nang haram dan syubhat. Maka itu kesimpulannya aja. Lalu amun kita sambung lagi, orang tuh nang jadi kayaknya puting-putingnya tuh masuk surga, kenapa tuh? Asal usulnya makanan nang halal. Orang tuh nang puting-putingnya masuk neraka, kenapa? Asal usulnya makanan nang haram dan syubhat. Nah, kayak itu jadi ini dasar bibit paung daripada seluruh tubuh kita. Itu nang ujar Nabi kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih, diringkas Nabi gitu aja kan. Setiap daging tumbuh daripada nang haram maka neraka. Sudah tampaknya kayaknya. Kan selesai kayak itu aja diringkas akan aja. Lalu di dalam Quran ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Itu dalilnya. Wahai para rasul. Nah, ini seluruh rasul tak ya ayyuhar rusul tak. Setiap rasul diperintah berarti seluruh umatnya. Bilanya rasul diperintah, umat disuruh mengikuti. Lalu ya ayyuhar rasul, wahai seluruh rasul, mulai nang pertama sampai terakhir. Kulu minat thayyiban, makanlah daripada nang halal. Wa'malu salihah, dan beramallah dengan amal nang saleh. Jadi sebelum Allah menyuruh mereka beramal saleh, beribadat, disuruh makan nang halal dahulu. Napa maka itu? Karena kada kawa menggawi amal saleh kecuali dasarnya makanan nang halal. Nah, kayak itu kesimpulannya. Jadi amalnya sudah makan halal, berarti kawat tuh beramal nang saleh. Bilanya sudah kawat amal nang saleh, kenapa seterusnya? Surga lagi. Nah, lalu pulang kita sambung nih kisah pembicaraannya. Nabi Adam kayak saja telah ada bang menyalahkan Nabi Adam toh dilarang oleh Allah memakan satu jenis buah. Lalu dimakan, napa hasilnya? Dikeluarkan dari dalam surga. Nah itu gambarannya aja tuh sederhana benar tuh ambil pelajarnya tanpa kita menghina akan merendahkan Nabi Adam toh karena kisah itu pelajaran besan kita. Namun Nabi Adam baik saja sih dan buktinya sih dan minta ampun diampuni Allah tak boleh pulang ke surga. Ini nang ianya pelajaran besan kita. Jadi pelajaran besan kitanya tuh itu orang di surga tah memakan nang dilarang Allah dikeluarkan. Namun kita nang belum ke surga memakan jangan harap masuk surga. Nah kayak itu keringkasannya. Dan engkau sungguh-sungguh atas menuntut yang halal karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul halali fardhatun ala kulli muslimin. Artinya menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang yang Islam. Kada boleh badannya kayak itu amun kada tenang dimakan-makan nang halal tuh kada boleh badannya dicari malahan. Jangan sampai dirasakan dibiarkan tamakan nang haram. Ngali juga ini mencari nang halal ramput di banyak nang halal saling banyakan. Alasan orang pengolir bener aja. Mencari nang haram mungkin ngalih aja. Itu alasan syaitan mengulahkan.
sudah kita itu dijamin oleh Allah rezeki cukup nang halal, bahkan berlebih-lebihan. Nang halal itu berlebih-lebihan, saling banyakan di dunia ini. Cuma inya kada ada ilmunya, kada tahu nang mana nang halal, nang mana nang haram. Atau tadi marga kulir, menorbakan nafsu benar aja, hendak nyamannya benar aja, supaya lakas banyak. Kada akon boyo. Kita inilah disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah supaya rajin-rajin bersedekah. Itu satu pelajaran toh, bahwa berarti Allah itu memberi kita lebih daripada keperluan kita, dan tenang halal dah. Jadi Allah memberi kita nang halal itu lebih, buktinya lebih disuruh bersedekah. Dan itu sudah dalil itu bahwa Allah menyediakan nang halal itu lebihan. Tetapi bukan berarti kita berenai aja bang, karena ada tangan saurangan kada dicari. Mencarinya itu supaya kita jangan tamakan nang haram, mencari nang halal itu wajib. Karena alasannya wajib memelihara diri daripada nang haram. Maka wajiblah dan kata kawa, misalnya tadi terpelihara daripada nang haram kecuali dengan mencari nang halal, maka mencari nang halal itu wajib. Itu artinya ujar Nabi, talabul halali fardhatun ala kulli muslimin. Artinya menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang yang Islam. Ada di dalam hadis nang lain gitu, cuman ini bujur juga. Talabul halali fardhatun ba'dal fardhah. Adakah itu kata-kata Nabi juga, hadis juga. Menuntut nang halal itu adalah fardu nang kedua sesudah fardu nang pertama. Itu maksudnya tuh, fardhatun ba'dal fardhah. Napa maksudnya? Menuntut nang halal itu kewajiban kedua sesudah selesai kewajiban pertama. Lalu ujar ulama, kewajiban nang pertama itu talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Jadi nang pertama menuntut ilmu dahulu, nang kedua kewajiban kita mencari harta nang halal. Kenapa maka menuntut ilmu didahulukan? Karena kita kada tahu nang halal, kada tahu nang haram, namun kada ada ilmunya. Jadi ya kita nih pertama nih sedang kita gawe nih kewajiban pertama nih menuntut ilmu. Lalu ingatakan kita mesti beisian harta nang halal. Bila kada ada cari. Kayak itu, ada aja, kada usah lagi bang, ada apa-apa bang. Cuma bila kada ada jangan sampai nang haram. Ini kadang-kadang orang mengira kayak itu. Apabila sudah menuntut ilmu ini, nang penting tugasku berikutnya beribadat, ma'amalakan. Itu kewajiban ketiga. Ini perlu dijelaskan. Beribadat, ma'amalakan ilmu nang kita tuntut hari ini, itu kewajiban nang ketiga. Ada sasalahnya kewajiban kedua, ongkos beribadat itu halal malahan. Amun kada dicari. Jadi tuntut ilmu, tahu napa apa nang diperintah, nang dilarang, tahu nang halal nang haram, cari nang halal. Lalu sudah ada nang halal pakai, beribadat dengan ongkos nang halal. Hanyar selamat. Cuman ini kadang-kadang tak tinggal ibahnya menuntut ilmu beribadat, menuntut ilmu beribadat, kada tahu nih ongkos menuntut ilmu haram, ongkos beribadat nang haram. Misalnya aja banyak misalnya aja warisan nggak ada dibagi lagi. Bagi bujur-bujur warisan lah. Membaginya sesuaikan pulang lawan hukum waris bujur-bujur kan sudah ada aja dah. Jadi lalu bagian seorang pakai gasan menuntut ilmu, pakai gasan beribadat. Jangan kada dibagi. Apalagi di situ ada hak anak yatim. Kalau itu contoh benar aja macam-macam. Wah ini banyak benar nang haram nang subhat. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, al-halalu katsirun wa laysa 'alaika an tatayaqqan bawatinal umur bal 'alaika an tahtariza mimma ta'lam annahu haram aw tadhunnu annahu haram dhannan yahsulu min 'alamatin najizatin muqaddaratin bil misali. Artinya maka yang halal itu banyak. Ini sebutin dulu dah. Halal itu banyak.
lebih daripada keperluan kita asal hakon mencari, asal hakon bergerak. Dan tiada lazim atasmu bahwa engkau yakin pada babin suatu itu akan halalnya. Dan kita kada dituntut sampai ke dalam bahwa itu halal, asal zahirnya aja sudah halal. Ya, contoh misalnya, ketika kita berdagang, lalu ada orang menukar, lalu kita ini yakin sudah boleh aja dijual, ini menjual duitnya duit asli juga, sudah bakar, sudah saham, sudah. Kada wajib kita menakuni ikam nih pak boleh duit di mana. Supaya tahu ini bahwa ini duit ikam bujur, halal bujur, ada perlu kita lihat secara zahirnya aja, ini mengeluarkan duit di dompetnya juga, anggaplah sudah duitnya. Kecuali kita tahu mendengar kabar si anu tuh maling, ada usaha apa-apa, nah itu ada tanda menang ini kada perlu sampai ke dalam gaya itu. Balayan namun tahu tadi ini duit cuntanan kada boleh kita berhubungan maaf kok kada hendak kemana duit cuntanan kena andi kunang rusak. Nah, ini kita mau cukup zahirnya aja. Tetapi lazim atasmu bahwa engkau peliharakan daripada barang yang engkau ketahui. Nah, jadi amun tahu haram itu wajib kita memelihara bahwasanya adalah haram. Atau engkau sangka bahwa adalah ia haram dengan sangka yang hasil ia daripada alamat yang nyata pada ketika itu yang dikira-kirakan dengan umpamanya. Artinya nih ada tanda-tanda bahwa itu haram. Kada membadai misalnya pada membadai kasugihan orang itu lawan usahanya, lawan pencariannya. Pangkatnya napa ka samalam dah, pulang bulik ke Singapura sampai ke mana, ke Makau, ke Hong Kong, mana-mana dah. Isian rumah berapa buah, berapa miliar. Sekalinya itu dasar korupsi juga. Ya kalau lah, korupsi pajak. Ada kalau sudah bisa nang sugih benar dah. Nah itu kawat dikira-kira dah. Itu KPK bisa benar mengira-ngira atau tahu benarnya. Adapun yang yakin diketahui akan halalnya itu yaitu amat banyak. Dan setengah daripadanya itu harta yang diambil daripada kafir harbi. Barang apa jalan yang dapat engkau ambil daripadanya, maka yaitu halal. Cuma wah ini kada ada lagi, paling kada zaman kita nih kada zaman perang. Jadi amun wayah perang itu musuh kita, harta musuh itu bilanya dapat, itu halal. Tetapi jika ada sesuatu yang diambil daripada kafir harbi itu dengan diperangi daripada raja, maka yaitu tiada halal melainkan kemudian daripada dikeluarkan akan humus. Humus itu 1/5 gasan baitul mal. Dan lagi halal barang yang dapat daripada buruan. Berburu artinya binatang liar di hutan. Kalau kita dapat barangnya burung, gaminjangan, kenapakah lalu dapat, itu halal. Nah, lain namun yang berburu ayam di bawah perumahan atau menjebak karena pengarannya nih memulut itik kurang. Ya, lain dasar nang liar bujur-bujur nang kada ada ampun. Ini memulut aja, memulut di bawah perumahan. Buruan dan yang dapat daripada mengambil kayu di hutan dan diambil daripada gali-galian. Itu gali-galiannya lah. Artinya ya dapat tambang emas kah, intan kah. Cuma ini ditambat nang dibolehkan juga. Dan harta yang dapat daripada pusaka. Pusaka itu artinya warisan. Dan harta yang dapat berniaga. Nah ini pak boleh kita berdagang. Jadi artinya berdagang halal, berdagang bujur-bujur itu apa-apa kan nang dijual. Cuma ada tuh kayaknya tata caranya tuh ada peraturannya, ada nang boleh dijual, ada nang kada. Kadang asal benda boleh dijual tuh ada ini boleh dijual ini kada kayak sana. Lamun kada boleh kayak apa caranya aja ada tuh cara-caranya ande orang dah. Nang ganti pengalih aja kayak apa kata. Nantonya belajar lah dulu kita tahu belajar. Nah apa aja gawian kita takunakan bujur-bujur lawan ulama nang ahlinya ini bujur aja lah sudah cara kau ini nah supaya duit nang aku dapat ini halal itu penting. Jadi apabila nyata haramnya jangan, bahkan ketika hasilnya ini syubhat.
ini meragukan, ampih sudah ganti usaha nang lain nang nyata halalnya. Walau tadi pina nyaman mencari banyak pakuleh, cuma pina meragukan pakulehnya nih apa enak. Pina mendapatkan duit bapak paksaan, orang manjurung marga takutan bener aja, marga tapaksa bener aja. Ada usaha mencari duit nang kata nang inamal model inamal bayo antara obdin aja tuh nang suka sama suka dah. Ada ini kata kawai tak paksa belanya kada bayar ngalih kayak itu pandiran orang dah. Jangan umpatan berusaha nang kayak itu. Walau banyak hasilnya. Itu meragukan minimal kehalalannya, bahkan bagi sebagian orang itu nyata haramnya. Bagian daripada tapa sogok suap ya, korupsi, premanisme sama aja dah nang kayak itu dah nang ba kakarasan dah. Di luar daerah kita bang lah, cuma masih di Indonesia juga dah. Nyawa ini makin ngalih aja mencari duit. Ya pinanya tuh aman hendak nang nyaman, nang mencari duit nang nyaman. Nang sakit itu banyak aja, jangan kada akun sakit. Nah apa hingga di duit terus kayak itu tuh bakal karasan. Contoh aja, ini kita jiran sini nah, Jalan Al-Falah ngarannya lah. Itu di simpang situ ada karena portal, di situ ada portal masyarakat kita bila lalu bayar. Karena di mana-mana di jalan situ, di simpang 5 misalnya situ, maksud ada portal kayak itu tuh ada tuh. Itu di daerah di lain pangpadano kita nih. Kan kayak itu sudah ujar pemerintahnya kada kawal lagi mah atas ya. Jadi terpaksa bersanggup 5.000-an tuh banyak pula anak perjalanan jauh di daerah itu kan jalan kakak itu tuh bakal karasan nang kakak itu sudah apa ngarannya jalannya kada seorang nang membangun duit pemerintah jalannya jalan kada jalan pribadi. Dan itu contoh ke manusia ini apa makinnya orang nang asal bemandak aja mesti dimintanya duit parkir kada tahu pintainya napa hukumnya duitnya dah ya kan nang jadi permasalahan dah. Dan padahal orang kada jaka tanahinya kah, jaka ampuninya kah, jaka ada undang-undangnya apa kayak itu. Nah kakak itu maksud ulun kah duitnya pak boleh nang kakak itu nah. Lalu hendak dibawa beribadat, kada ada harapan kau beribadat. Makanya lihat deh pulang orang nang kakak itu napa nang digawe tak kumpul duit banyak pada nyaman mencari duit nang ngeren 400-500 ribu sehari itu nyaman. Nang kakak itu tadi nang memalak ngarennya dah. Malam-malam gak kenapa tak nukar minuman, nukar obat-obatan itu penghasilnya dah. Sama dengannya apa ujungnya neraka kalau tak. Jadi jaga keluarga kita aja bang ini kadang nanggasan itu kita kata kau mengarasi orang kata kau jangan tahu umpat nangga kayak itu ujung-ujungnya tadi kada ada urusan ilmu ibadat tuh kada ada. Gasan mabuk-mabukan, gasan bezina, kata itu bang duitnya kan. Dan harta yang dapat daripada berbandang. Kalau berbandang itu artinya bahuma bahasa kita. Dan bertanam tanaman itu bakabun. Dan harta yang dapat daripada zakat. Dan sedekah. Dan hadiah. Dan harta pemberian orang. Dan barang sebagainya. Adapun yang yakin diketahui akan haramnya itu maka yaitu nyata. Maka yaitu seperti daging babi dan anjing dan sekalian binatang yang haram dan bangkai dan harta yang dapat daripada mencuri dan merampas dan barang sebagainya. Adapun yang zan akan haramnya itu maka yaitu seperti harta raja-raja yang zalim, yang tiada adil. Yang galib hartanya itu dapat daripada
daripada mencukai akan orang Islam. Atau galib artinya sabujurannya lah kada boleh orang Islam itu nih kalau menurut hukum Islam nih cuma kita ini kan kada negara Islam bang, cuma bagus tahu atau daulah tahu hukum Islam. Jadi di negara kita ini ada nang pas saja lawan hukum Islam, ada nang kada pas. Di antara nang kada pas ya ini nah orang Islam itu kada boleh bayar pajak. Itu kalau di dalam hukum Islam orang Islam kada boleh dipotong pajak apapun hartanya. Tetapi wajib setiap tahun mengeluarkan 2,5% gasan zakat. Orang non-Islam inya kada mengeluarkan zakat, lalu dipotong pajak. Ngarannya cukai, jizyah. Tetapi wajib dijaga hak-haknya, dipelihara sebagaimana memelihara orang Islam. Masalah besarnya ditetapakan oleh pemerintah. Itu sabujurannya atau itu hukum. Dan cuma ada di Indonesia kan kada banyak ada negara Islam. Jadi beretaan. Nah lalu misal tadi ini rajanya raja Islam, negaranya negara Islam. Sekalinya orang Islam dipintainya juga oleh raja itu berarti rajanya zalim. Itu harta raja itu nah itu zan akan haramnya. Itu maksudnya nang di sini. Artinya ada kemungkinan besar itu haram. Karena ini mencukai akan orang Islam atau galib hartanya itu dapat daripada menzalim akan orang atau menzalim akan rakyatnya. Bersalahan jika dapat hartanya itu daripada usaha yang halal seperti berniaga dengan syaratnya atau dapat daripada berbandang dari apa? Bahuma dan barang sebagainya maka yaitu halal. Masalah. Nah, kita di sini masalah itu aja telah karena akan datang sambungannya ta. Masalah kata Imam Al-Ghazali artinya ini ada satu permasalahan, ada satu pertanyaan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah li hadratin Nabi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.